Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin di ruang Komisi Gedung DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 4 Januari 2023. Dalam rapat tersebut, berbagai program pun telah dipaparkan, salah satunya adanya keinginan untuk mengurangi produksi ratik kertas karena ratik kertas ini paling banyak diproduksi oleh pemerintah. Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin di ruang Komisi Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 4 Januari 2023. Dalam rapat tersebut, berbagai program pun telah dipaparkan, salah satunya adanya keinginan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk mengurangi produksi ratik kertas, karena ratik kertas ini paling banyak diproduksi oleh pemerintah. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprijaldi wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, pemerintah harus bisa mengurangi produksi ratik kertas ini nang biasanya bekas berbagai pembuatan dokumen surat menyurat, arsip, wan lainnya. Politisi Partai Amanat Nasional ini menegaskan, sabarataan surat menyurat bisa dialihkan ke digital, apalagi pemerintah kota sudah menerapkan program Smart City dengan teknologi serba digital. Itu yang pertama. Yang kedua juga kami tadi menuntut kepada Dinas Lingkungan Hidup, selain sampah plastik juga ada sampah kertas. Sampah kertas ini paling banyak dihasilkan oleh pemerintah itu sendiri. Coba bayangkan dalam hal pembuatan dokumen dan arsip itu sangat besar menyumbang sampah kertas. Padahal sekarang sudah era digitalisasi dan Pemko Banjarmasin sudah menggaungkan terkait smart city. Artinya tidak perlu lagi banyak-banyak menggunakan sampah yang, apa, arsip-arsip yang bersifat kertas atau manual. Kita sudah digitalisasi, bisa dengan bentuk PDF, itu dikirim kan lebih simpel dan lebih, apa namanya, modern, lebih berinovasi. Nah, terkait hal ini kami tadi juga menekankan kepada Dinas Lingkungan Hidup untuk minta data seberapa besar sih sampah-sampah itu dihasilkan dan bagaimana cara kita menanggulanginya. Nah, kami di DPRD tugasnya adalah meminimalisir usulan anggaran terkait biaya cetak mencetak ini supaya mereka sudah bermigrasi dari manual ke digital. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yaspahlop menyatakan warga akan diajak untuk turut serta dalam menanggulangi permasalahan ratik, yaitu dengan cara mendaur ulang ratik supaya ratik nang akan dikirim ke tempat pembuangan ratik basirih hanya berbentuk residu atau ampas. Alip Yaspahlop berharap melalui daur ulang ini, maka penampungan ratik di tempat pembuangan akhir Basirih kada cepat penuh. Sebenarnya video itu bukan harus membangun kami ya, video-video itu, karena kami membuatkan video-video yang ada, yaitu video di skala rumah tangga dan skala RT RW. Jadi video itu anu, bagaimana masyarakat kita itu langsung mengolah sampahnya, mengolah sampah, kemudian memanfaatkan dan mengurangi sampah, dan nanti ke TPA itu cuma tinggal residu-residu aja lagi. Jadi pengolahan dan pemilahan dilakukan di PDU itu. Sebagaimana dinyatakan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, produksi ratik di Banjarmasin ini sekitar 700 ton seharinya, sedangkan terbanyak dari rumah tangga.